Pertandingan babak kedua telah dimulai dengan skor awal di babak kedua berimbang, Teras Junior 2, Skon FC 2. Masih merebut kedudukan oleh Skon FC 2-3. Lagi, lagi, lagi. Woi, awas. Enak, eh. Bersih, bersih, bersih. Main dia, main dia. Woi. Awas, eh. Woi, awas, awas. Hei, hei. Korban dia. Awas, awas, awas. Hei. Weh, kasih. Hei. Ada satu le aman, satu le aman. Tenang, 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 tenang. Tenang, tenang. Awas, balasan pada cepat. Awas, tahan, tahan, tahan. Iman, baranda gol, ose tinggal sini, katong pulang kas tinggal sini. Pulang jalan kaki. Iman, tangan, Iman, Iman, tangan. Iman, buang sana. Hei! Wow, Iman, eh. Kasi bilang tu dong balas, cepat. Ah! Ian minta. Hei! Ayo, naik, naik, ayo. Hei! Aduh! Hei! Suara, suara terus semangat. Suara. Diam, diam, nanti orang ketawa. Atur. Ayo, ayo. Atur hari ini pawai bawa bola setan tengah. Sekali, aduh, sekali. Ayo, ayo, ayo. Ian, Ian, Ian. Gol! Iman, jaga, Iman. Karas, karas. Karas, karas, Lombo. Main, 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 ayo. Gas sekali, gas sekali, gas sekali, ya. Kuat. Awas dia itu kalo su, katong ada babakar di kabong ini, baasap jua. Yang belakang, yang ke belakang, yang ke belakang, yang ke belakang. Awas! Woi! Lari, lari dari sini. Aduh. Ian terakhir nih. Kasi habis, Ian. Ani jang paksa, sio. Kuat, kuat. Awas, awas. Hei! Weh, Adrian. Awas, awas. Tengah. Weh! Tenang, tenang, tenang. Ian, Iman atur, Iman. Iman atur dong. Ian tuh orang apa lagi, Ian nih? Lala, Lala. Ayo. Abis satu sudah lewat. Ih, Farel, orang itu, Farel. Main dole. Woi. Ayo, Ian. Woi. Iman, Iman, Iman. Woi. Jangan nae, jangan nae, Ade. Kanan tuh, Ade. Ayo, kanan. Atur ini, atur ini. Awas! Dia datang. Baik, baik. Ai, ai, ai. Ai ada di rumah. Ai, no. Ai. Satu lagi. Awas, awas. Harus makan, teh, makan, makan. Awas! Ai, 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 ai. Hei! Dua, dua, dua. Awas! Woi! Woi! Awas, awas, awas! Kuat, kuat. Ih, itu sapa yang batariak? Mana weh? Ada mana? Ada mana batariak? Coba dolo jua. Woi! Awas! Awas! Hei! Awas! Aduh! Woi! Tali sepatu tabuka tuh, ikat tali sepatu. Hei! Awas! Baik, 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 baik. Hei! Minta maaf, minta maaf. Baik, baik, baik. Baku tapa sini. Sabar, sabar, ikat sepatu. Biasa, main bola biasa. Hei! Kasi ilang bola sudah. Iman, awas, Iman. Ayo, Anton. Tenang, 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 tenang. Tenang, tenang. Awas. Iya. Depan sapa yang depan saja? Ian lari ka. Iya, nih, lari ka. Ian blakang jua, Ian blakang, Ian blakang. Dua nih, Pael, satu blakang, Pael. Datang. Hei! Ian laju terus, ah. Kuasa, Ian, jangan paksa. Tahan, tahan. Artur, eh, Artur, eh, awas ka. Bawa bola nih. Hei! Rajin, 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 eh, rajin, rajin, rajin. Hei! Wih! Ih, ih. Orang blakang, Pael. Ose punya, ose punya. Kana gila. Bola kana gila. Awas. Hei, gol, gol, gol. Iman, tenang, Iman su mulai emosi. Pael, Pael, Pael. Orang, orang, orang. Awas, hei. Hei! Coba kana bola juga. Tenang langsung. Jangan ada orang. Dua, turun, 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 turun. Langsung tahu orang. Ini ganti sapa, oh? Di belakang, kuat, Cil, kuat, kuat, rajin, rajin. Hei! Hei! Bin, lari kuat, Bin, Bin. Gil barat. Gil, awas, Gil, itu dia, Gil. Weh, Gil, awas. Weh. Dan kembali tercipta dari Teras Junior. Dan skor kembali berimbang 3 sama antara Teras Junior melawan TFC. Iya, kaluar, ganti dulu. Iya, sini dulu, kita di belakang. Orang belakang, orang belakang, orang belakang. Iya, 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 jalan ke atas. Bisa. Iya. Awas, eh. Awas. Ayo, Gil, kaluar, Gil, kaluar. Aduh, tadi kalo Gil masuk, Gil seng gol. Tenang, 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 tenang. Woi, balas dong. Eh, awas, awas, awas. Awas. Penalti, penalti. Awas. Wih. Eh, coba tarik. Eh, coba tarik masuk dia. Woi. Datang, datang, datang. Kasih masuk di gawang pulang, aduh, tidak. Gile, mama su marah ini, Gil. Awas, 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 awas. gili ini masa biking kacau. Awas. Tiga. Weh! Aduh. Oke. Buka, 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 buka. Buka, ya, buka. Buka, ya, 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 buka. Ya. Tenang sa, tenang, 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 tenang. Ayo, lebih tenang, ayo, lebih tenang. Farel, tenang, Farel. Turun, cepat, turun, cepat. Coba, tiga, tiga. Wasit, eh. Weh, aduh. Eh, tadi asal gitu, weh. Naik, kas naik. Tenang, tenang. Awas, itu dia. Weh. Aduh. Weh. Dong seng pernah ganti yang kacil. Dong seng pernah ganti. Tang orang, tang orang, tang orang, tang orang. Awas. Weh. Telu. Weh, weh, selu, selu, selu. Itu supporter bayaran. Weh, awas! Elu, tali sepatu tabuka. Apa? Datang, datang, pada, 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 pada. Habis, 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 habis. Pokoknya antara dong dua yang di muka gawang. Weh, gol, gol. Weh! Awas! Selu! Weh, Selu! Weh, awas dia ada dudu. Weh, awas dia di balakang, eh. Ade, ade, ade nomor sepatu berapa, ade? Ade nomor sepatu, tanta mo bali sepatu tu. Weh, ade kaluar sudah ganti, ade, ade. Ini goyang, goyang. Ini bagoyang jadi. Iya, ini orang kedua. Apa, final? Saya. Ya, ya, ya. Gol dari Scott FC kembali merebut kedudukan. Dan skor sementara dimenangkan oleh Scott FC. Dengan demikian, Junior berhasil menduduki tempat peringkat keempat.